Bienvenidos, ahora sí, el mole ya está listo y el pollo ya se colocó. Así que vamos ya a gozar de esto tan sabroso que ya se está cocinando para cada uno de ustedes. Así que, señor, espero que haya ido por las palomitas. Señor, espero que haya ido por su esposa. Que usted, señor, haya ido por su amante, por su quelite, por su qué sé yo, por su detalle, por su chubi chubi o por su chubi. Saludos, ya estamos en la Conchita del Negro Congo. Muchas gracias por conectarse, a toda la banda que va a estar viendo este video y sobre todo también a toda la gente que está siendo parte de la Conchita del Negro Congo. Hoy tenemos en el estudio esta gran personalidad, gran estrella, Sonido Maracaibo, mi gran amigo Román Flores, y ya está en el estudio. Así que vámonos a escena. Ahí está ya Sonido Maracaibo. ¡Adelante! Ya no quiere rosa, no quiere claveles, mi poesía no te emociona, mi cantar no te divierte, nada te agrada, no hay sentimiento para... Bueno, amigos, en esta tardecita especial estamos ya listos, preparados para iniciar con ustedes en esta gran nochecita donde, pues bueno, hemos recibido la invitación por parte de mis amigos de la Conchita del Negro Congo. Nosotros de verdad muy contentos de estar, pues bueno, ya listos, preparados para disfrutar de este dominguito sabroso, en esta gran ocasión, compartir música, por supuesto, estar disfrutando, estar gozando con todos ustedes en esa gran programación donde queremos, pues bueno, saludarlos a todos y cada uno de ustedes, agradecer a mi gran amigo Yono, por supuesto, siempre las atenciones para disfrutar, grandes amigos, con ustedes de esa gran programación especial donde estamos listos para iniciar a disfrutar y compartir con ustedes un poquito de música. A la gente que nos sintoniza, pues bueno, ¿qué pasó? Nos estaremos saludando y estaremos compartiendo musiquita sabrosa para la gente bailadora y la gente que le gusta la buena música, por supuesto. Hoy en esta gran ocasión contentos de estar ya con ustedes. ¡Vamos, pachanga! Baila mambo, baila mambo, baila mambo, baila mambo. Estaremos presentando para ustedes música rica, que nos mandaron un saludo especial a mi gran amigo Luis Josba, ya nos sintoniza, a mi gran amigo Iván Mimoso, con esta gran ocasión, a todos y cada uno de ustedes que nos están acompañando ya en esta gran ocasión. Pues bueno, agradecer que en esta tardecita fabulosa usted nos esté acompañando a disfrutar y a gozar, por supuesto, lo mejor de la música. En este programa queremos iniciar luego hacia arriba, tenemos algunos temas ya seleccionados, preparados para ustedes, y qué mejor, amigos míos, disfrutar ya con la gente que hoy nos está acompañando en esa programación musical. Vamos a dedicar esta primer segmento, esta primera melodía a todos ustedes y por supuesto, qué mejor, a toda la gente de la Conchita del Negro Congo, esperando que usted pase una noche fabulosa de música. Vamos a iniciar con esta primera melodía, a compartir con la gente que nos acompaña y por supuesto pidiéndole a usted atención que desde casita nos ayuden a compartir la transmisión en esta gran ocasión para divertirnos, disfrutar y pasar una tarde noche fabulosa y rica con ustedes en este programa. Vamos a iniciar y vamos a dedicar este primer tema para ustedes, y que mejor iniciar sabroso con algo de la música para poderle sabor a la noche y disfrutar con todos ustedes de esta programación especial. Vamos a iniciar a disfrutar sabroso para ustedes. Mira qué bonita melodía para iniciar a gozar, sí señor. Vamos su música sabrosa para ustedes. Iniciamos ya. Buenas noches, bienvenidos, sí señor.
Miguelito Hernández, Tormacito estaba. Toda la banda de la Golfo, ya nos empieza a sintonizar, sí señor. Ajá. Tiene mi son un bamboleo de una manera sin par. Tiene mi son un bamboleo de una manera sin par. Cuando me pongo a bailar, Vamos a gozar sabroso, señor. Venga, sabor. Esta es una ruñidera. Venga, sabroso. qué ruñidera, mamá, qué ruñidera. Rúñeme mamá, no seas tan mala. Rúñeme mamá, la ruñidera. Rúñeme mamá, pa' que la baile. Rúñeme mamá, si no se quedan. Venga, sabroso. Venga la música de el maestro Nacho Sarabia, sí señor. Ándale pues. Aplácenos a la gana de Soy Callejero, de Willy Rosario, Iván Mimoso. Venga, sabor. Claro que sí, con gusto. Tiene mi son Venga, sabor, la ruñidera. bamboleo de una manera sin par. Tiene mi son un bamboleo de una manera sin par. Cuando me pongo a bailar, todos dicen a la vez: qué ruñidera, mamá, qué ruñidera. Qué ruñidera, mamá, qué ruñidera. Vamos, sabroso. Venga, rico para gozar, dice. Sabe rico. En ese programa especial, sí señor. Venga la ruñidera. No seas tan mala, rúñeme mamá, qué ruñidera. Rúñeme mamá, pa' que la baile. Rúñeme mamá, si no se quedan. Rúñeme mamá, ruñidera, ruñidera. Rúñeme mamá, pa' guarachar. Venga, suena sabroso. Venga para gozar, dice así. Rúñeme mamá, cosita buena. Rúñeme mamá, bailale ahora. Rúñeme mamá, la ruñidera. Rúñeme mamá, que está sabrosa. Rúñeme mamá, cosita rica. Bonito para gozar sabroso esta tarde especial, sí señor. La ruñidera. Nacho Sanabria. Ya que iniciamos ahora. Buenísimas noches. Como dice. Rúñeme mamá, cosita buena. Rúñeme mamá, bailale ahora. Rúñeme mamá, la ruñidera. Rúñeme mamá, que está sabrosa. Rúñeme mamá, cosita rica. En esta gran ocasión, iniciando para ustedes un pequeño segmento. En este programa hemos sido invitados para compartir con ustedes en esa gran ocasión. Qué bonito, qué rico, en esa gran ocasión. Pues bueno, a estar disfrutando, dice Carlecito Yoba, que la rola de Vas a acabar conmigo. Aunque sí tenemos bastantes temas, bastante música para dedicarla a todos ustedes, amigos, que en esta programación especial hoy están disfrutando, están gozando, están bailando, por supuesto, nosotros contentos de estar ya presentes en esta gran noche, compartiendo con ustedes y con ustedes este programa especial. Mamá,
Vamos a compartir la transmisión, amigos míos, a todos ustedes que nos están sintonizando en esta gran ocasión. Pues bueno, queremos agradecer de verdad que usted en este programa hoy nos están acompañando, estamos listos, estamos preparados de estar disfrutando con todos ustedes. Qué bonito, qué rico, qué hermosa tarde para disfrutar y por supuesto bailar, gozar, compartir con ustedes. Hoy en este programa la música especial del servidor amigo de todos ustedes, Sonido Maracaibo, en esta programación especial. Madre es una sola, madre la única, que contra un dolor me trajo al nacer. Hoy queremos agradecer la invitación, por supuesto disfrutar con todos ustedes de esa noche. Tenemos algunos temas preparados para proyectarlos a la gente exigente, lo bueno en la música, en esta gran ocasión del repertorio musical de Sonido Maracaibo, de los temas que hoy queremos compartir para todos ustedes, grandes temas de la música, para dedicarlos por supuesto a la gente que hoy nos está acompañando. Hoy en esta gran ocasión disfrutar grandes amigos de la música, y qué mejor hacerlo un poquito diferente para que usted en esta programación especial disfrute de la música al estilo del sabor de Sonido Maracaibo, donde estamos pues bueno disfrutando y iniciando para ustedes esta gran tardecita especial. Vamos a dedicar este tema sabroso para ustedes de la música que como nos gusta trabajar, y qué mejor para dedicarlo en esta gran ocasión para Rosendo López. Hoy a la gente en cabina, para Sonido Vanidoso, por supuesto, le damos un saludo especial en esta tarde fabulosa. Vamos a iniciar con esta melodía sabrosa de la música rica, con sabor y sentimiento, salsa, la primer romantiquita sabrosa para bailar, y dedicarla especialmente a ustedes allá en casita, disfrutando de esta transmisión en vivo y a todo sabor, y nosotros contentos de estar compartiendo con ustedes esta tarde noche especial. Vamos con sabor y dice, venga rico, sabroso. Ajá. Mira que tengo hambre de ti, mi amor. Qué bonita salsa para gozar esta noche. Tu sonrisa, tengo hambre de ti, tengo sed de calor y de caricias. Venga sentimiento. Y si estuvieras aquí, te lo diría. Vamos con sabor. Toda muy a la vez, te odio mi vida. Qué bonita salsa para gozar, sí señor. Pero no estás aquí para asfixiarme. No te dejes querer. Vamos a bailar a gozar sabroso allá en casita. Qué bonita salsita para gozar esta tarde, esta noche con mucho sabor. Sí señor. Por eso te amo y a la vez te odio mi vida. Tengo hambre de ti, seas verdad o seas mentira. ¿Qué te voy a decir? Venga con sentimiento, sabor a salsa. Aquí en ese programa, sí señor. Seas verdad o seas mentira. ¿Qué te voy a decir? Tengo hambre de ti, eres toda mi vida. Tengo hambre de ti, el sabor de tu piel que yo he olvidado. Tengo hambre de ti, de ese amor que te di, que no has usado. Vamos a salsita para gozar y bailar sabroso. También, lluvia bendita, por eso te amo y a la vez. Mira cómo te quiero, mira cómo te amo. Tengo hambre de ti, qué rica salsa para gozar sabroso, sí señor. O seas mentira, ¿qué te voy a decir? Tengo hambre de ti, eres toda mi vida. Tengo hambre de ti, seas verdad o seas mentira. ¿Qué te voy a decir? Tengo hambre de ti, eres toda mi vida. Tengo hambre de ti, el sabor de tu piel que yo he olvidado. Tengo hambre de ti, de ese amor que te di, que no has usado. Tengo hambre de ti, eres débil también, lluvia bendita. Venga sentimiento y sabor. Te amo y a la Qué rica salsita. En este programa, sí señor. tengo hambre de ti, el calor que me das no es suficiente.
olvides. Te odio a mí. Venga, sentimiento sabroso. Tengo de ti, seas verdad o seas mentira. ¿Qué te voy a decir? Tengo de mí, eres toda mi vida. Dice para Nada Cooper La Fina. Hoy en las instalaciones en la Conchita del Negro Congo, sí señor. Bienvenidos. Gracias por acompañarnos. Mira qué sabor. Ajá. Rica salsa. Oye. Ande la villana. Disfrutando con ustedes Perla Fina y su club de baile. Ya nos acompaña el Terry Salcedo, toda la familia caraqueña. Aquí en esta noche especial, sí señor. Buenas noches, bienvenidos. Vamos sabroso. A los bailadores de Catepec de Morelos. Hoy en ese morado el saludo especial. Venga sabroso. Vamos al sabor. Qué bonito. Dice saludo especial Javi Reyes. Hermosa Velázquez, Berencita Princes. Aquí pega. Solecito Vela. Uno de mis fieles seguidores de Guatitán Iscali. Es hombre invisible y su chica cariñosa. Ya nos acompaña, qué bonita tarde especial, sí señor. Ándale, Quique Baracas. Dale con sabor. A mi niña Almita Elías. A mi señorita Espejo. Les mandamos un saludo. La gente de Huehuetoca en Naucalpa. Ya nos sintoniza, sí señor. Vamos a gozar con la hacienda Don Pancho, toda la banda San Juan de la Pica, mi compadre Latin Power, su sonido, el famoso Quique Baracas, sí señor. Vamos con sabor, porque tengo hambre de ti, mi amor. Se va a agonizar. Venga para gozar, dice. Para especial para el Chando y la banda Sonido Vanidoso. La primer salsita romántica, sí señor. Buenas noches. Iniciamos ya. Ajá. Bonita veladilla que el Rigotema está gozando, están disfrutando con todos ustedes, amigos. Hoy estamos pues bueno, listos en esta gran noche donde nos invitaron a compartir un poquito de música, a platicar, a dialogar de la historia, la trayectoria de Sonido Maracaibo. Hemos aceptado la invitación con bastante cariño, con bastante gusto, amigo Yona. Por supuesto, el famoso Perla Fina, su club de baile, en esta gran ocasión, en las instalaciones de la Conchita Negro Congo, contentos de estar, pues bueno, listos para disfrutar con ustedes de esta gran ocasión especial. Llegó son de la 92. Saludando a la banda que nos sintoniza, a la banda que poco a poco ya nos empieza a acompañar, a mi negrita Almita Elías,
allá en Santa Teresa, la gente de Huehuetoca, a la banda de la 10 de abril, a mi señorita Espejo le mandamos un saludo. Apenas su cumpleaños de mi señorita Espejo. Mandamos un abrazo cordial, una felicitación sincera a mi carnal el Latin Power de Azcapotzalco, a mi niña Evita Santiago, a mi carnal el famoso Ajolote Mix, el operador oficial de Sonido Maracaibo, le mandamos un saludo. A todas las estrellas de Venezuela, a Naucalpan, cuerpo técnico de Sonido Maracaibo, les saludamos de una manera especial a todos ustedes, amigos que nos están sintonizando. Ahora esa palabra para compartir música con toda la banda que está presente, que nos está sintonizando ya en la Conchita, el Negro Congo. Nosotros contentos, felices de estar, pues bueno, en esta gran ocasión ya con todos ustedes. Vamos a dar un saludo especial para Amanda Pérez, hoy en este gran programa, para Baijado, el famoso Chiquimix, a los primos de la calzada, les damos un saludo, la gente de la calzada Guadalupe, allá del Callejón Rumbero. Les damos un saludo especial a la banda que nos sintoniza y que ya nos está acompañando en esta tardecita fabulosa y rica para seguir gozando. El hombre invisible, le mandamos un saludo. Familia caraqueña, Perry Salcero, Javi Reyes, Hermosa Velázquez, Berencita Princes, para mi gran amigo Mayín Vega y Lupita, que apenas festejó su cumpleaños también. Dice, para los chaparritos desde Guadalajara, Iscalia, Amanda Pérez, le damos un saludo a mi amiga Miriam, de las chicas más guapas de Guadalajara, Iscalia, le damos un saludo especial a mi gran amigo el Negrito Sol, a mi prima Valeria Flores, a la gente presente, a Maldita, saludo especial en ese programa donde estamos saludando a la banda presente en esta ocasión. Vámonos con la relación de los sonidos en Coacalco y vamos a dedicarles algo de la música rica que pocas veces se trabaja. Vamos a bailar sabroso una guarachita peruana al compás y la música del maestro Lucho Macedo, y qué mejor bailar esta guarachita y dedicarla para ustedes con bastante ritmo y cariño en esta programación especial. Guarachita con sabor al Perú. Qué más sabroso, dice todos los sonidos de Coacalco y su organización. Vamos a gozar sabroso, dice. Preparen candela, afilar los cueros. Preparen candela, afilar los cueros. Vamos a sabor esa tarde especial, dice. Que quieran gozar, que traigan Para mi popochitas, para hasta Acapulco Guerrero. Se fue a la playa sin miel, cabrón. Venga rico, para mi carnal el Tilico y su club, los jubilados del Sabor. Preparen candela, afilar los cueros. ¿Cómo dice? Preparen candela, Prepare candela. Ándale, Jonah. Venga sabroso para gozar, sí señor. Mira que viene el sabor. Qué bonitas trompetas peruanas. Y dice, preparen con sabor, con sabor, con sabor. Toda la banda del Callejón Rumbero, de los sonidos Maracaibo, gracias a San Augusto Cine. Habla con sabor, chiquitines. Que hay cao. Que es de lo que me gusta. Mira qué rico, vean. Sabor a guaracha, guarachita peruana. Rico como le gusta al perla fina y compadre. Toda la conchita del Negro Congo. Ahí. Dale sabroso, Quique Maracas. Mira qué rico para